Ya, tôi mau foi lisi avo no le sa mo tôi fa so atuai. Ia mo le whaftai ia i le tui nei lalo le viinga o le tua. E meise o le soifua mo le olo lo tātou maua i le aso ma le aso ma le aso. Le isi se whaiso no loto pe anga so le moe mo le oti. Ia e whaftai o lo whangua pea i tātou i le tua. Maua stai au manino ma stai au tutoa. Ia e ar whafunga anga au tātou taum whai e whitu wha i ala i le whiunga le tua. Mo le tuais whatalofa sa moa. Pa ia mo le malu o lau whaafunganga, whia lava o e whaafonga mai ai, ia o atu le lofa tu no le tua, lana whaamawhananga, ma lana whaamanuianga, iso se mea o e iai le ni tai au. Po lunga le wala, po tono le whenga luenga, ia po mauta foi malawa, whaamanuiatu le tua, sunga ia wauna le tua mwhiltua, e meise le tapoinga o tātou matua, ia malo fa tai wa au le manuel ni tai au so fu la au lei fa tai foi le sunga le taiulo le tato proclama e o te maul ni ya no e so tu la tu ai ia tu son tu al tatal noanga il maliu Yesu e maliu Yesu a lo anginga ia lana folflanga e te tau noti ai au foi on tu anga le mai la le tua. Tātou tu sfaitau. Salo mau le luka lua sfum le fa. Vai upe sful tolu fa wa oilo faitau le fai ngā malanga na. Na malanga ai tātou. Ma Yesu to tu. Fai ngā malanga fatasi ma Yesu to tu. E te tala le fai upe sful tolu. Ai tau mai e to lua tangata ngā e o i lunga i le ala i e mau. To lua tangata. E tasi li tangata ngā e tau mai lon swafa. E ingoa i a ka leopa. Ai leo tau a mai po ai le ingoa o les. Ai to lua tangata ngā e sa mavanti. Ai so whatepa oi. O le fo i mai e tangata ia e fo i lo lato nuu. Wa umal paseka e vai aso atole nga o mai i paseka. Man tu foi a fai paseka e o mai uma tanga te Israel uma yuteia i paseka. O le la sa wai tanga te il paseka. Le foi sa fia il te mil blanga fa tupu isu. Wa fia lava wa o lato mafu fau. Lato tupu le o la fia mai. E pingi le vai ngā loma lea lo whawhitau nei, o lea ea ngei lal nu, o maua le mapusanga ma le tō manga o nu, o lea ua awhia mai te tai, lea ua awhia mai tupu, ia o ia lea o le atalia, ia whawhitau li uma ia whengai ma le nu, peita. Tōlu aso taluai. Na whate ia ai, ne awali ia. Na atu ma le whamoe moe o le tala li lei, o le tupu o saura pingia loma. Ai tolu aso tolu ai, ma tilo ai le uli, le ai. E leo anga i ngā whai matupu o lea sili musa i lo lato nu. O na tau ma whai e ta pēle pito tupu. Ai whasa tauro isu. Lea la na mafu ai. O na tātal noa talu i nei. I lea so maliu o isu. Tate ia le te leo isi mea o le maliu. Pei o le sasa, o le whianu, o le whepo, o ia mea uma, taula i uma i o le satauro. A lela fia whasoat, i le whai ngā malanga, whatasi ma le Yesu tu. O le fo i le wali ia e fo i ai ma Jerusalema. E to e fo i lo la ainga i lo la nu. Fo i whano noa. Fo i wale aise wha moe. Mai se o tangata lea nga whalongolongo i ai a launga o le maati ia o le lafo o le tangata. A pai le tau aso i pula. Pai le pela i mama. Whamalolonga ma wawenga uma na whai le tangata lea. Na whamoe i ai le totele. Ua peia o le fofo e atu. Matafi atu wha ia waiuli.
I le taunuunga le ua ia i le whamoemoe. Tangata sa whamoemoe ia i leu whasa tauro. Ua uma la le pase. Uma le mea na tupu. Ai toi fo i loa ia le tolua lea. Ka le opa ma le tangata ngā e le o ta ua mailon suafa. O nisi e whai mai o ka le opa ma lon tolua. A o nisi e le ai. A o lauia mawhauwhaunga i le asu. Amele tu iai ta ua. Tu iai oe, tu iai fo iau. Wape o au mka le opa leo sa valvari. Fo i mai o le, fo i mai ma le unuti ngā, ma le ngingiva o matua i confuse a tol mea. Nā lua tu ngai o le tupu. Le a whae pa o le tupu. Ai umai o fasioti le tupu. O le ala ua ngau a tol mea. Pa umau lalo le whamu moe. Toi fo i whano noa. Ma tala noa atu i le wala. E fe faso a i o la whano noanga. Mantua fo le tangata leo ka leo pa e fe taulo ni talanga. Ne fasiotia fa matulo e leo iutaia. Ona o le mau i a isu. Tangata ra e alofa i a isu to fia i a isu. O na winga o tala noanga i e fai. O tala noanga le fia. Mui. Fasea. Ona o le mea ne tupu i le tolu aso o taluai. Alela fai mai tusi. Fafo sei ia nga pipi ia tu leis tangata to tolu ai lora savalinga. O le savalinga fatasi ma Yesu to tu. Le foi tau te sava valia i o mai ai le asol ni. Ai tai me pipi ma Yesu tato savali vati. Ai tato te le lo Yesu ale tato savali vati. Pe foi un tupu i la ngono le uri. Vai mai la tala. Was pipi mai le tangata le to tolu ai le savadi. A le fela fola fo ya le uri ia. I le tinga i le mele na tupu i satau. Vai mai lo al fam tangata le to tolu ia le savadi. Ola el me lu te tal no ai. Na el me ngalu te faso ai ai. Ai fai tau li tala. Nga li liu o tu alto. Lua lea fai mai. Oi, sole. O longa winga te le lo mea ia tupu li tatu. Te le lo al me te le nga tupu ngai. Mai tangata le nga to tolu ai. O a mea. Ka matala lo le uri. Ka matala lo iai sa tauro mti ngana o iai Yesu ma a. Ka matala o mai iai maftianga ia. Tu so lewo tolu tu rata lunga o mai. Ai fa sei longa sau Yesu sa vai fatas. E iai teimi o tatou o langa. Tatou te le lo ai. O le pipi mai le Yesu to tu. Tatou te sa vali fatas. In our journey of life, there are times that we are not aware that Jesus, the resurrected Christ, is walking with us. If sili mai la le lua fasolo fai ai pe o sai la uli ia o ngona tinga o ia tele lo menga tupulmu fam tala lo yel sa taulo ole vaenga le fia so tuaile faso a pipi mai Yesu ta saba vali fatas de Yesu tu o ia, o lo ia ili wha mawhan whananga. O ia e toa ai ti ngā. O ia e nong ai lo loto maftia. Ai tanga iltus. Umalona fsili le uli. Wha matala mai loa Yesu. Le tuspaya. O solo Yesu ya mose ma leu perfecta. Me o mea ngā antusi e mose ma leu perfecta. Mea ngā taunga tupu, ti ngā taunga tupu, e taunga otil misia, e taunga maliu, mea, o le vaenga leu te whiwhasoa tuai. A whisoa soni mai Yesu i o maftiang. Po a mea ua, pa u oil whamui moe. O le ai se whamui moe ai tatu. E pipi mai Yesu i tatou savalinga.
ma whaasoa mai ato e le upu. E ave o Iesu i le upu, o ina e mau ai le wha mawhanwhananga, mau ai le file mu, mau ai lo toa, au tātou sāwali vali whatasi le ala. Iei teimi pi mai Iesu, o ne maua leo le mawhanwhananga, pe a whai, tātou te whautangia whtalainga Iesu, e ala ia Mose, ma leo perfecta. E le i oso mai Iesu whai mai, o au lea e whatau i eilu talanoanga. O au lea nga whasatauro, o au lea nga sasa, o au lea nga anga lea nga ina, ele ai, nga ave Iesu le savalinga i le upu a le tua. Taua tele le upu a le tua, taua lo malmalama i le upu a le tua. Ave lo lea Iesu ya Mose ma leo perfecta ma tau iai valo anga e whatau li tangata lea. Ua malie la li talanoanga li tangata lea. Ai ua ngā ngai fofoi le la, ua malu mai le fiafi, o le apo. O ngā whaunge lo leo leo uri i ave li talsanga ia Iesu foi mai. Ali mantua lele i loa i leo li o Iesu le. Ai ua whatonga iai. Pe mawhaiunga la tō malolo. Langa o leo ua ngā ngaifo le la. Mao mawhoi le wala. Ai le leile whaisinga malolo i whaua wai. Ai tosa o leo ua whamarusia loto leo li e fia whalongolongo i le upu le whaso mai. Il tangata le to tolu i la tō savaringa. Ai tiltilo i ai whai mai. Peise ai ele i fia nofo Iesu. O isi e wingo Iesu. Ele mangao Iesu e whamalo sielonga ngofo mai a tato. Se vanga nau a watu i ai tato se vala au lia whapitoa e whatanga ai. O leo li nganga whatonga i a Iesu whai mai. Ai ape a tato malolo ye nei. E mai o Iesu nanta walu. Ai ua ngofo talia le walau. Nanga leo o walau lia ia. Fai mea uma ia ai leo ilo e leo leo Iesu lea. Lea lau te saba vali fatas. A lea faso atu Iesu le upu. E leo fai atu Iesu a mea o ia lenga sasa, o ia lenga fasa tauro, o ia lenga tutu i fao, o ia lenga tu fianu. Iei tangata, ele ai, nga ave Iesu i le upu. Whamamalama iei le upu. Nga mau ai le malo si au. E whaawau ai le uri i le savali. Ai onga wanga ngau le uri. E fia whalongo longo pea i tangata lea. Whaafe loa se i. Whai se malo longa. Nga ngai fore la. O ila. E te tiltilo ai lungo le laulau. Nga whato ai loa i e uli. O Iesu le. Ina ua tango Iesu i le areto tofi le areto. Hoi mai le whaitau. O ngā whatoa pupula le o mata o le uli. Mai loa e le uli. O Iesu toi tū lea lau te sāwali vali whatas. A ingo le tua malau whafungaanga. In our spiritual journey, our tātou malanga i nei malanga whale nganga. There are times that we are not aware that Jesus, the resurrected Christ, is walking together with us. O lea e leo tu lafo ina i tātou. E leo tu ua tātou o matuoti. E saua tātou te o pea. Paule lave, tātou te leo i loa. E le i loa e so ia i le alai e mau. Whatoa i loa inga o tofi le areto. Sa uni li tau mufutanga. Ai pupula loa la mata. A e tiltilo i le savalinga malitala. E amata mea Iesu. I le whamalo si au e momoli. A le whamalo si au nga momoli. E ala i le upu fola ale. Ona talia le Iesu le vala ulia. Se i lato malolo. Au inga tu tofi e le areto. Pupula loa mata o le ulia. Nga pupula o mata o le ulia. Fai mail tusi. Nga mou loa lea.
o Yesu. Mau lo leo tangata lenga to luai. Ai ngai o le tua ma lau whafonga. E iei taimi whapea i lo tātou sawalinga. E lea iei se whamoe moe mpau mawala loi le whatuatua. Wa sola le tangata sa whamoe moe iei. Peitai. E lea tu la fo ina i tātou. E pipi mai pea o ia e amata mea. Tu ina atu se whamaro si au i ate oe. Whawau ail sa vati. Pupula lo mata o le wali ie e mau. Tilo tu. O Yesu le. Ngā ngai loa o Yesu le. Mou lo Yesu. Lea tātal noa i le Yesu toi tu. E leo i nei o ia ua tu. Talal ngā le angep. A lea la tātil tilo i to lua lea. Tu sa male tolu i tu la talu ngā tu ua i Yerusalema. A lea ua malu mai le fiafi o lea po. O lea ele i taunu i ainga. Na fo i whangoa ngoa, fo i feita, fo i le mautonu. O ngā o lea ngā watu nei. O le tupu lea la sau i Yerusalema. A iwa ele mea o fasioti il tupu. Lea la e fo i whangoa noa e oso mai Yesu sa varivari. E wha malosi ai. E ala i le upu fola le tu. Mose ma le au perfect. E te tau on ti ngā le tangata lea. Tau ngoti le tangata lea. Nau loe whaafe Yesu. Ai nau tofi la reto. I loa e la uli ia. O Yesu lea. Mou loa ma Yesu. A vatu la stala. O leo te tilo atu. O le tala i toi whaso toi pulea. Preach, disciple and govern. Te mawhau mai tolu tu la lea ngau mai ai mai Jerusalem i. Le la fiafi le la po. A lea ele io o i le ainga. Ai ngā pupula mata o le uli. Fai mai loa leisi i leisi. E le i mu e atalo. Tau te le i ai fatasi e mal tangata. Ata le lopo fenga oso mai ai. Sau alma savringa te oso mai. E fa pe nga me pe fa pe ta tele o ilo me ta ita fai. Ele tu la foina tato Yesu e pi mai amata mea fo Yesu. Fa malosi at ina ia ngai town lo fa moi. Le wa lifi Yesu fa moi. Le yo le ainga. Tolu tu lal va mai Jerusalem le nga o mai ai. E fa mai fa unga tamai. Tato e fo Jerusalem. Tato e fo Jerusalem. Tolu tu lale la to e fo ai. Winga fo ia tu o wa fiafi upo. Wala ngale tau fiafi me le la o yo. Ai wa lema fai ngota fia kamai. E fia fa le upu. Preach to disciple and govern. Ina ia pule le upu. Na o lo le kamai. Fai tau le ungal tala. E tau nu watu o. Lai poto le so i le fiafi. Fa matala tu lo ia il melea. Sa la to wo fa tasi ma le Yesu to tu. E fa matala. Ala wo i lo le so. Langa nga faali Yesu ya Simona, ya Petelu. Le ale mele tau molia. Mele tau molia. Le lema fai e tangata ia o ngā taofi. Le fia le oli. Ina wa maua le malusianga fou. E ala i le upu le tua. Mau fei loai ma le Yesu to tu. O le au savalinga fatasi ma Yesu to tu. O lo tatou savavali. Ai tau te leo i loa. La lava tau te savavali ma Yesu to tu. O ia tau la mua i le watu le whamarsiau. Whamafanfana. Aua nei le mautonu. Ma ti ngalo fina ngalo. I le mena tupu ia ia. Maua loi le uli il au, pupula o la mata o Yesu lea, le fiolo i le ainga, le kea il tolu tu la, le ise meo iei pe la po, paule mea, ua fia toi foi e taul feau, sa matou sa vavali fatasi, ma le Yesu toi tu. E foi atu lai o, la foi wai loe leo so, ua toi tu Yesu, man tu ele ai ma seising tal tonu e toi tu Yesu. E o ai leo so ele tal tonu e toi tu Yesu.
o onga lau sa kaio e le esto tu le foi la e mafo fau ye tanga te yuteia e le esto tu ai fa fo saying o atu fo finga ia o le ese Yesu o mai le fai lau soia ai mai lau soia ai se o fo finga le pe o le anga ulu to tu fa fe ale la o atu to lu le mal fa o le to tu nau e talai nau e avel fa i lo le Yesu to tu ta taulanga moli ele popole wo po ele popole il tolu tu la te foi e Jerusalem ai Paul me al fan na te taul fa o Yesu to tu le sa mato savali vali fatasi le wala e awe i lau savalinga il nei tau sang o elo e lo sa vali fatasi mai ai se o taula mua ia i fa ma fananga fa marsianga ma le upo le ola o il na lo luof Sava li vali pea au noa masou i noa. Anga le mai le tua ia oe. Ai mau al feo. Toi fo i mori. Ai tiltilo la ia. Au fai al maftanga. Ai fafo se. Ona tu Yesu tonu. Anga tua toa Yesu tonu fai mai anga upu. Ia o tou manuia. Ai inga le tua maleu fafonga. O lo iai manuia i le tātou savalinga whātasi ma Yesu toi tu. So steimi tātou te sāwawari ai. Ai le ai se whamui moe. Pe nau mati o langona. Wa uma lo whamui moe. Tau tua nāma oe. Lo tātou sāwari vali pēr ma le Yesu toi tu. Whaftai a ka leopa. Pe no wheato ka leopa na whasiotia whamaturo. O no le mau ya Yesu. Na fasioti ai tangata iuteia. Au ia le nga tau la mua. Nga mau al feau, to e fo Jerusalema, se longo al feau. A e mau al feau. A e loa Yesu le tau te feau ai fatas. Au e ne ngalo. Le feau fa wau, le feau fai pea. Le ia fa so le larangi. I le tatou ngā luenga fa so. Anga le mai le tua. La unga pea. Talai pea. Fai aonga pea. Talo i le tua o mai a te oil malosi e wha wawai. Ki tātou whaiva o whaia nei. Ia manuia lau whafunga anga sa moa. Tātou sāwa vali pēr ma Yesu. I le nei sa valinga. Ma le wha moi moi ola. Wa anga le aise toi tu o Yesu. Mau le ola. If there was no resurrection, then life has no meaning. Mau le taimi e tau te olai, pe anga le aise toi tu. A leo iai toi tu, o le ala lau mewhai. Vai mail to lua lea, te le popole pole apo, te le popole i le tolu tu lai toi fo iai Jerusalem, au te taunga tao, se ima moli li tala, sa tātou sāwari vali whatasi, male Yesu toi tu, i lunga i le ala i e mau. O mūlau loto e pēla uli. Tālo si ea i le tua. Malama o tātou mata, mpula o lean tātou whewai whatasi mai. O tauranga mūlo loto. Tau whainga mūlo loto. Whau au whau. Wha soo lala. E moli ai. There is hope o lo iai whamui moi. E ui a ona. E li tau whamui moi le vai asu taluai. Wha sa tauro e li tolu asu taluai. Ai o toi tūl whamui moi. Ongo lea sa mātou sāwali vali whatasi maia i lunga i le ala i e mau. Ia, hanga le mai le tua i nei foi tuaso, mau so malosi, mau foi so malosi, wha uawai le ngā luenga o tu ina mai, tate a uau nai le malo le tua, moli le whaftai, i nei foi ala leo, me se o le tau tua al tātou Global Kingdom TV, moli e tua i pēa, ia le fasoa e ala le upo le tua i le aso ma le aso anga le mai le tua i le sunga ya Mike fa pe foi si ona uso a wauna o lo lango la sua i si la nga luenga ia fa mnu e tele ne ia la leo la to foi lo fa fonga mai ia mnu ia la fa fonga anga mo foi si ola tau to felo ai si aso ia pe to mo si avo no ai fa to fa so foi na sa mo am nuia le tua ia nei aso i lona suafa
ia te ia le viinga nei masou mai o i le whawau lava. Amen.